Bueno, y este tema tan sexy que acabamos de escuchar pertenece a la banda sonora de la película Un ángel enamorado del año 1998, dirigida por Brad Silberling y protagonizada por Meg Ryan y Nicolas Cage. Esta película estuvo inspirada en la película Un cielo sobre Berlín del director alemán Wim Wenders. La película fue producida por Charles Roven y también por la señora Dawn Leslie Steele, quien era su esposa. Desafortunadamente, la señora Steele fallece en diciembre del año 1997 y no pudo ver la premiere. La película está dedicada a ella, sin embargo. La cinematografía estuvo a cargo del señor John Seale, quien, dicho sea de paso, fue el director de fotografía de una de mis películas favoritas, El paciente inglés. Esta película tiene una banda sonora increíble con temas muy buenos, por ejemplo Irish de Goo Goo Dolls, Angel de Sarah McLachlan, Uninvited de Alanis Morissette. También tiene una canción de U2, If God Will Send His Angels. En fin, es una banda sonora buenísima que les invito a conocer. Está disponible en muchas plataformas de compra de música digital. El tema que acabamos de escuchar, Feeling Love, es de la cantautora norteamericana Paula Cole, de su segundo disco Feeling Fire, que debutó en el año 1996, específicamente el 15 de octubre del año 96. De este disco también sale una canción muy conocida de la década de los 90, la canción I Don't Want to Wait. Les invito, si les gusta el contenido del canal, a suscribirse, a presionar el botón de la campana para que sean notificados tan pronto tengamos un nuevo contenido, y un like siempre nos ayuda a poder seguir haciendo este contenido para nosotros amantes del séptimo arte. Así que sin más, me despido, hasta la próxima.